Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it, hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba segundu domingu tempu Kuarezma 2023, ne'ebé mak monu iha dia 5 de março. I Evanjellu haktuir mai ita, no foti kedas husi São Mateus nia nafatin. Dehan hanesan ne'e: Iha tempu ne'ebá Jesus lori Pedro, Tiago ho nia alin João mesak-mesak ba foho aas ida. Nia nakfila an iha sira oin. Nia oin nabilan hanesan loron, ninia hatais mutin hanesan roman. Mosu Moisés ho Elias ko'alia ho nia. Pedro hahú dehan ba Jesus: Na'i, di'ak liu ita hela ona iha ne'e. Ita hakarak karik, ha'u halo takabaluk tolu, ida ba ita, ida ba Moisés, ida ba Elias. Nia sei ko'alia hela, kalohan nabilan ida taka tiha sira. Husi kalohan laran, lian ida dehan: Ida-ne'e ha'u-nia Oan doben tebes, ne'ebé ha'u tau ha'u domin. Imi rona nia bá. Rona liafuan hirak ne'e, sira monu taka oin ba rai, hakfodak tebetebes. Jesus besik ba sira hodi dehan: Imi hamriik tiha bá, keta ta'uk. Sira foti matan, la haree tan ema ida. Sira haree de'it Jesus. Tun husi foho, Jesus hanorin sira: Imi keta haktuir ba ema ida buat ne'ebé imi haree, wainhira Mane Maksoin ladauk moris hi'as husi mate. Ha'u maun-alin, biin-feton, inan doben sira hotu. Lia Maksoin. Maluk doben sira, Evanjellu ida ohin fó hanoin fali mai ita katak labele buka buat ida satisfasaun imediata. Nah, agora ita tempu Kuarezma. Nah, ita halo ita-nia jejún, ita-nia abstinénsia, ita-nia obra karitativa sira, ita-nia abstinénsia. Ita halo ho buat ida ne'ebé mak katak hatama an ba prosesu. Sente uitoan, bele dehan katak sakrifísiu ne'e, valór sofrimentu ne'e. Nah, iha ne'e Evanjellu, iha diálogu entre Jesus, Jesus ne'ebé mak hanesan ponte entre Antigu Testamentu no Novu Testamentu, hasoru malu ho Moisés, ho profeta sira, mai husi Antigu Testamentu nian ho Elias, ko'alia ho Jesus. Maibé iha parte ida, ema sira ne'ebé mak bele dehan katak mai husi Novu Testamentu nian. Pedro, nia maun-alin sira, Jesus lori bá hamutuk ho Jesus iha foho aas ne'ebá, reprezenta Novu Testamentu nian. Jesus hanesan ponte ne'ebé maka hada'et, hatutan Antigu Testamentu mai Novu Testamentu. Ida-ne'e buat furak ida ita atu reflete hamutuk. Agora, oinsá mak ita hakarak konsentra atu iha ita-nia tempu Kuarezma ida-ne'e, sentru Evanjellu ne'e nian ne'ebé mak dehan mai ita katak kalohan taka tiha sira, sira oin baku tiha ba rai, taka matan, teku tiha ba rai, takraba tiha ba rai, pode ser. Lian ida mosu ba sira: Ida-ne'e mak ha'u-nia Oan, ha'u tau ha'u domin iha nia. Katak lian Maromak nian. Katak Na'i Maromak revela fila fali ba sira no mai ita katak Jesus ne'e mak Maromak nia Oan. Katak sira ne'ebé mak iha Antigu Testamentu nian, Moisés no Elias, mós rona, rekoñese, simu, adora Maromak ida enkarnadu iha Jesus nia pesoa ne'e. Ne'ebé konsentrasaun ita-nian mós, ita sira be moris fali ona iha tempu agora daudaun nian, tempu Novu Testamentu nian, atu ita mós reorienta, rekonsentra ita-nia an ba Jesus ida be hanesan Maromak nia Oan, be Na'i Maromak, Aman Maromak rasik tau nia domin iha Jesus ne'e. Maluk doben sira, Jesus dehan ba sira hanesan ne'e: Imi keta dehan ba ema ida buat sira ne'ebé mak imi haree, wainhira Mane Maksoin ladauk moris hi'as husi mate. Nia dehan katak labele imediatamente buat be imi haree, buat be imi hatene, imi tenke bá dehan sai, proklama kedas. Jesus konvida sira, imi diserne lai, imi hakmatek lai. Tanba saida? Tanba sinais boot sira barak sei mosu tan iha moris ne'e. I liuliu sinais boot ida be sei mosu iha moris apóstolu sira nian, moris ita sira be fiar Jesus nian, Jesus nia resurreisaun rasik. Tan maluk doben sira, ita husu grasa atu ita-nia moris tempu Kuarezma nian, ita la buka satisfasaun sira ne'ebé mak imediata. Maibé, Ita buka hakarak hatama an ba prosesu jejún nian, prosesu peniténsia nian, prosesu orasaun nian, prosesu abstinénsia nian. Atu ita rona Aman Maromak dehan mai ita ida-idak katak Jesus mak nia oan, bele tau hadomi ba Jesus ne'e, no ita fiar iha Jesus ida be Maromak nia domin. Dezeju ba imi um domingo de amor. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.